Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasi amuk lobirasi Eshworna Pibiba Taloi mari suba tangka ngasai makai hurali chachatuna lona chumgi saklon lauraga thong aduda tapnaptuna manungda leiriba nupi sing adugi wari lona taramba nupasi mana khaliriduga mamana hanglakliba wahang aduga tayona baduda karino tawrisibo khalingai nupi masu natti hayu hairami haidunabu natti sum hairaga leibadudadi khaidau thitla mali dumina sum leishinba ngamdri thong adu phat ingkhaiduna hanglaga khanglaw lauri hai natti ge ngau phudagi leiramunang manungda leiramba nupi ahum adusu karaidagi nungshit akanbanu silai se khanduna tingak yenglei adubu chaka khara tenbagi haunabi sofa duda phamlaga makhongadu phedre ga haidana mangakka phet haikhe natti haiduna pakhum pirambi nupi madi kethabigi marumda phatka lotlaga machil machadu pedring khaptarei bubo tamera na phudore ai bomda kanbiyo aidi mana haibe haibane aigi iral na chade kethabi haima tamera ga hayemi hoi magi bungo imaugi na tada karigino nangna imau phuge haribase nang oina nanam tatkera as ima hoi ma nangna khalibo wakhaldo loina onare ase masiga ngangse aina purokpa natimi aiga khangna deba sinduna amu tut nachintine tamera nang oidaba ngambagi hayeng kona siraga laina na chindo kangkang oraga chathoklo e aina kadaida oidaba ngange hausi ngangi duni aiga khangnade kainaga khangnai duri bani sida pubasu nangna purai natro aduga mana purakpa natiga haiziline kethabina o ai gyan tari he saraswati imauda wahang yam hangi kainane sauri maline ai khoida haiba ngamdabagi imauda tainariba yai imagi bungo yai ko nang nama aini yai harisini as ima nang na marolama wakhalgi donando yam ongmankre ningkhairakpada nokhang tekpa soiriko hai nang lausida nayimda thimbi sindu don sindu na hairakpani sindu su chichedi moi khangde nang nei na thingyari se praplo masi hairaga nupi dugi makhot adu phatka chinglaga puthoi mama ani duna waga haiba nang haudi room wangmada phat puthoga thong adu mapandagi lok toksili ma ngaktang manungda leiramo ai angang si thilu halaga hangange sinduna mu e kaina tamera nangna tawrisibo wangangano prap chalosilo koi chedi aidi ma yaudradhi hanjinba ngamoi ko moido kara yaukrabno khongdi yumda leirambas yare nangoina yumda thinbirage ko natrabadi pera yamna karani tamera hosigi bubok ani do aduna ise nangi nupi ni khaliro ha e natida khandi gesu is aise apangi taptaga khali ni moigi do ai loina khangibo khangladi tumina leiro yumda thinbirage ko adu tamera ai kinu mahangene karino nangi koina ba nupi leibro leite nungsinabadi leite pambadi leite chaknabadi leite dudine ibani se koinarase nungsinarase pamnarase chaknarase aduga lusilonglase kone aisu matta leiteba hausi yumda thinbiraga mamana phudoi mohutane nangdai selage aido thinbiranu kone masi hairamlaga makhut macha merana samlaga chatlamlidu phat satoklaga mathaki mama ani loktok silaga thamlamba ka adu tamna paikhe chankakri nupa masu upai leiti uyungdongna chumjring lepna chatkriba nupi adu yenglaga lephauba natana somdana kamdauri hotel ki room aduda leiba phamung mayai aduda tenina mamai upsinduna hipli sinayana pressure cooker dauna phi kamkhai teni gi khudang paiduna chingkhatna bakana honari damcha yam thuna hogalo aisu hayeng lan chila tholage aduga chensi hari dana nangna jamna ngamri se kaigino aidine khong se konri bawa ngabi gi khanmani aduda nakhoi gi miss exclusive nane pupu gauropagi
Pupu kaugera khura kaugera kauning kausano adubu nangda patpro. Bema patlaga hayinga wawa ilaman hena phaiko thamoi se machet lising thokna kari sigi muhutta. Yare wachi gangdana lerno hogalo thing haibani phone gada amta piro angang duga mai tarom dino. Magidi kesuwaro merana pukrabani makoi mau islak dana ekoi degi mayimda pukrabani. Nang yam phatta banu pani angang se nang na puma mangan dore. Hai andai de hainu noigi miss exclusive to marai bak thamba salini aigi marup ta leiba phangjaba kaise khangnidana kyan takraba marup ni hayeng nanaw nupi do nungai nani thamduriba matam aduda nang chakti chaknu ko aina nang luna tawbadagi merana miss exclusive to luna tawbani heli kaidana yam phaba yam gyan tabairo hauzik phaba nupi amta phangdabi leiri do phangdaba nati mana pamdabani mangonda ngaunaba nupi bari amane leisi mana dabu lariki mi oibagi nupi angang hanna yengda kai larik ta tawra leibini ado hauziti matam jare aduna marup ama oina aina magi nupi da thizin merege tawbanida masaksiga hayeng inaupi da thina gek tawradine nang adum aina hingpum le khango hoi khangjari ado ayumda thilulao wari se makuk tagi mohore aina pangli anuba aidi thinbirege khanduna hogalage tawrambani hanuba kaurabanina thillaroi nangna thoanjabani ko aidi khangdi tumle ngasidi chara se minarase hayeng icha isuda wari libada nama se vena mubana natrasu napaina awai bagari da pharaini aduna chaka chaba phangmanati pukkase guru gara khongkai yam wana leliga haiba yanaba aidi tumle ko asum tawdana ahing duma haukhri teniga sinayaga su chele nongandringai pawpiduna saraswati hoi tawdana sinaya su mayumda lawbirure mamagi harauzaba mataw aduda merasu wa ihen bahaiba ngamdri maga sinduga su phagi dagi chen bahaiba du ori somda nupi ani gi mayumdana lerik leini thokraga hanjilaktaba phone tawrabasu animak off leiba duda ahing tumnadre mapa singaduna mama ani dasu pangtai da tainabiri chen chong toramani haidosu mayumdadi angang macha oina nupa nahagi wakhal chen dabi panglei leiba duda adugi wakhaldi oirudri mina pharamlani haibagi wakhal da leikhri mama ani dudi aduna pangkap da sukap le tawriba somda miragi mapa chaubasu ayuk angan ba duda lekai gi ahlani loina duna sindu hoida angang sing chen chong tawbadugi pau halari sinaya hoidasu tenigi makura sing laktuna pau halarabada imung ani adu pakhatlambadu gyan khara tanare achaubanadi mamaubu makhoida sinabiro thuna luhonglasi mahairi adubu sindugi mapanadi machado angang oiri 12 sisu mayumdagi thanki horen kharangana thinbirau aduda amu khanarasi hairi numidang matam oiraktuna nupi thinaba haiduna loisinaba lori sindusu phajana phanek pi sechin baloreduna manem ke thabina merada khurumlamu haiduna kada thazilai mane rumda changbaga nupa madi matungda onthokuna leplaga phone da kanagano wari sanaramli nupi masu kaisu haidi prap sangsilaga nupa aduda phatkhurumi nupa masu karino khana tingak yengduna ngak leiraga kola du kaktuna khangrau pocket hapchilaga khurumbadagi hogat kani kauba makai paktharaga dum leiriba nupi aduda yengli nupi masu nupa mana sungau hogat piraktaba duda sauning lamali phatnon khalaktuna makhwanga metuna leplaga machiladu kabok pokpa horei sono thungba nupa mina khurumni se hogat pibaga doge sunghoga hogat pidine aina hogatrasu nangna tomda hogat pakari kaige aina khurumo haidabi natomda khurum lakpanina natomda hogat toirana aisu khanduna larini haima kainu pani gi sidia serial gamte yengro nangbo midi makhongda sokchingai dani hogat naido nangde adum yengnaga leine amuka khurumge handakte hogalau ko yare khurumdrasu yare masi haiduna purse dagi paisa khara lakthoklaga pirei yani pidrasu nupiduna yarani haiduna nupa masu paisado amuk hapsingi tawi madu hek urubadagi nupi masu nupa dagi pambomda makut macha aduna sit hekta thazili
Hey, kainone, masi ngangse ngaw malini. Aina ti ngawrisi nang ni nang. Aina kadore. Paisa do mu hapsin da tawri do kaigino. Yare haiduda hapsin bani kaino. Apang, aina yare hairabasu nang nanamduna aigi khutta pahangadaba. Aduga sidagi hena yamna pininglini. Aigi lairiba khudimag nangini. Nang lakpa wana ngairamgi. Aigi nakta thuna lau kainane haiduba khangaba. Mi phamda loina hainabane amuka piro ayare hairake ko. Nupa masu karibu khanbanu nupi sina hari makai hektawi paisa adu lauraga nupi adusu ayamuk chalukige masi hairaga sungchat chatabi adum leptuna lei merana Makada ima hoi ngairamnani chalodana. Hoi chalukige ai chalukige Hoi haiba. Haima chalukige haibane Chaluro kainone aina pharaga thambai mawngda sum tawra leisibo. Masi ngangse chainam namiko. Common sense khangdaba nupa chen mai nupi thilamdaida nupa duda khurumlaga chalukige hairadi hoi hairaga nupa duna farat kiss tawi haise khangdrona. Ha. Kari. Aise loina loss ore romance channel chatpa nupa amage hek wai thungida ai laga Korean gi Chinese ki drama khari yengminade yadre masi haiduna nupa duda yengduna khuning kangkhatuna mamaida machil macha aduna phathekta thengi sindu nangnaida farat kiss tawbai kairamnina nupina nupagi mamaida su isibi tawbani aduna aina oina tawbirabani ai chalokige bye masi hairamduna nupi adudi thawa sadabi chumdring thokre adubu nupa amadi sok chakpabu oribara statue bu olabara tumina tarang malangda tawduna atopa planet singda hakchang ase thamlamduna wakhaladu koiba chatkraba kaino matawri Mana sangli lipstick to sabda kari chemical hapajano. Reaction se yam kaline. Mai se thengakpada isa se lengba gamta ngamdi. Freeze tawini. Nupi thilamba singadi suhanakri sindugi mama mapada meragi mama mapana exam gadu makoi da leiraga thalagi imawase pibiro haina kanne hekta taktuna mahairi chatlamdagi paisa piba changlakpagadu kethabidi mamau da lona luhong batap thani hairabadine amuka susensilau phudana cheidnaga torabadine horen hekta chensilau masi haiduna chirolga sutaramli nupi masu hoiga hairi potni mayamado loina hanakraba matung mama adu machagi kada changlei indu aikhoinadi angang ne na khali aduga nangdi laisabi pharaga leiramdene sindu sa dum khumlei au pharabani machilladu adum khumlei tuminna leiba haitaba jiba oiba jani chak ising thongbadi lairedana cha lonba phawa haiti aduga chendana ga tawrini ne ai pranse propok chai hairi bisni hayeng ari bi ora lohongnaga anawbini kainaga lohongno nganbagi ayukta yellow shit ka tawbada yam pakte aduna yang oringai anawbi hogi tawni mase machin je thugai ni ko mana macha khanaringai mapa oibedusu machagi kada changai sinthoiba namana chane khanaraga leranu chak isin khar chana ba tawrsi ngarang dagi charam tharam khangdribani law aidi ainu pagi mamaga mayama machare chaningdre nuyani charuro tumamage aidi good night masi haiduna phaijup chingkhatuna tumkhre induna mapagi mamangsida ikai bagamta khangdaba ngangsibu kari angang nune Yare mathoi mama yam ngang biruranu law aikhoi stoklasi masi haiduna mama mapani jus thokre Mathangi numit adu kitchen da breakfast saba changlai ni tawrido makok ado thizawa mana loina khumjinduna changlai dining chair amamam da phamduna macha changlak pangairi ba mama mapani judi macha gi phibam adu ubada ingangak de induna mathoi kainu phizau duga nangna tawriduna hey yengning de ko yena khapau da bi hek man the cheluradi mama pa ubada yamnai kai michana bangam de hainai adugi aisu ikai bi phina khumlini
Sinthoi Yare, wari tawdana leiranu. Sangomgado thakchilu mathoi. Sindusu hoi haiduna makokta kupliba fi adu khara hena chingthaduna sangom glass dusu pulap khumjilaga manungda thakre. Induna Mathoi mapa, akhoi mathoi se moini yamna pamjarura male. Ichi eduna ngarang do luhongba se khara thujin se haiduna adum hekta tai. Aina chak ising thongbaga amatta haitrin haibani. Adubu haitrabasu kaide. Ada mana adum tambiragi icha sidane bibiru hairami. Nupa macha dusu phaba mali. Masasu maths ki oja oyen hai. Mama mapa ani dusu yamna phabani. Aina hana khangi. Makoi ani ma loina oja oirambani. Sinduna mukhum lai. Ba, nupa macha natiye. Aigi nupa do hanne. Nupa choba hayo. Mapana nupa macha haikiba aduda semdora ibani phiruk manumdagi. Indusu Taurisi yengune mase hayeng migi mayumdasu sumaina sum tawrabadi chanarui. Thum packet ama loibadi lairadana luhong nongan bagi ayuk tumba phanek to madubu he kangdringai thalaktuni. Yam khangbireda. Sinthoi Mathoi mama, icha se angang budi yamna oidi haibabu. Cheluraga kuini yumda thambase aidi pamdine. Sindusu phanek da khumlai. Aisu lainingde luhong biro noi dawna ne yum thengna palaga kai dawni icha isugi mapal chaba thengna bani. Masi hairamduna hogatlaga magi kada changkhre mama mapa ni dusu karisu hayauda tumina famduna tingak yenglaga lehori. Nupa mayumnaga kanna taksilakpani mapanaga cheluraba machaningol yumda kuina thamba nungaiti khanjabaga exam su aada leiraga tharasanu khanduna luhongba thuzile hapta sigi manungda adum hongbada yanari. Nupa mayumdi amuktaiba haraubada lori mayam sigi marakta mama ibemana ihen hele hanadagi phajadana leiraba yumadu amukasi hena phajana haiduna semdok semjin tauri. Miragi luhongba kuidre khanduna teni su thabak mateng pangba lakni mana lakli base thabak mateng tawba laira pendaba wakat balaira gyanama ingang ngauri teni Nushinabasu aikhoigi tainausna pattat ki nushinaba chenbasu aikhoigi tainauna hana chenba aduga nukshiba nungshemba hanbana nungshinadaba koisu koinadaba chenbasu nampuda chenba noina hankraba as chakredo koi Merana amu nangna thonba ngaktani masi pumbase nasaktu yeningde kedola aino harauge di leite chuk yunglagadaba pakhang punsido asengba marup ai ama tinarambagi luhong phan phamba phangdorena noina tawrise phati angangdo mangba tare e kedo mangduino angang haisidi apetpe leikhomne sangi mamaina hainaribani mana khangda haitaba yawrabasu imana natrabasu nangna dum takpibe yai hauji angang oiribagi khara ngaujarabasu tapna aikhoi mayam changdana takpiraga afaba lambida lamjingbiraga lori noinadi adumna hariba somdana mana nofet ka tawraga imangda lepakpadudadi advice kamta piba ngamdi tawrisi Merana matomta tumina sonjabani teni na mu kai hairino nangna haridubo natomta tajabro e haidi nate lipstick sabada kai ingredients sinage haiba e korino nangna muk tokhlaisina oza oi batoklaga lipstick oina lalolage hairiro nateda sum isase freeze tawna chemical ga hapla jalana sum khangningakpa e asomda nupi mayumdasu luhongbagi kanna sem sari hayeng asi haijingpo numit oiraga nongan badana luhongbo oibaduda sumangado phijang khanbagi ama masin langbagi kanna honari kaina oidori bidusu mayamgi awat apa yengsileba git on sinduna kaurei git sinduna ipik pikai ahandugi minga sekalakpadudadi mama indusu chaithabek daurei hey mabung sida minga kaurdana thakka khangdaba adugumba bebar yaudabado tawganune nangbo e kaino ainu pana mangondagi mayam halabni adunani aina dadadagi mingoina kaurise nupidi ahanda leirabadi ahan oi angang da leiragana angang oi haiduni aidi ahanda leibagi ahan olani adugine khangabo
Masi machilsidi pakhum sungwar watine. Mamasu aida nganghongnaba chaihounaba maram thiba leptine. Masi hairamlaga imungda phatjangkhre. Phana ngaurasu phairabasu khatnarabasu chainarabasu amate yauzabi macha ningolna luhongduna makhoibu thadoklam atopa sagai amada tinkhani khanbada mama mapa oiriba ani adudi machagi kumhai yenglaga awa potharamba adu phanglaroi khalubada aduki mati pukning naurami. Numidang adu chak ising toklaba hipna chanabagi matam aduda mama oibidusu machagi manakta laktuna paukta kaya pirari. Mathoi, ima icha khara khatna khara chaina tawduna yum masida imaga kuina leiminau haibasu nangna ningol oirubana laibak tamlamdre. Adubune yum masida imana ngangba chaibada nangna pangkumda khumbado hayengna nemdadi tawrunuko. Hoi, tawruye. Mafamdo nangidi asengba neim oirabani. Sagai ado nangi sagai oirabani. Adunane sagai adugi ijat imung adugi ijat naikha tanaba thabakti tawba yadeko. Madugi mahutta hana leiramniba ijat adudagi hena hena nangna leiraknaba honauko. Yengoi nangna pharabadi gyan tarabadi angang oirabasu nangbu phaini hainabata natana nama napa oiriba aikhoibusu mina phai hainadoribani. Aikhoida natana sagai sibusu lekai sisu loina phai sonadoribani. Nang amana phatrabadi nasada phatti haibadagi hendoptana aikhoibusu mina chingthoktuna ngangnagani sagai asibusu lekai sibusu mina ushiloi. Nang amagi maramgi macha mamau thiningbada nangna phatrabada adugi sagai dugi ningoldi pungpen pele adugi lekai dugi nupi oirabadi icha imau oibaki haibado hayanganuko. Afaba macha amana buron tare swargada chingkhali fattaba macha amana buron tare norokta chingthai haibado kaunuko imagi mathoi. Hoi mama. Nangna ngangu oibanina mama se hayeng nangna migi mayum aduda karamna tawruni khanbada yamna wai. Thabak ama tawramdaida nanemnaku napuroibagi ayaba yauraga tawko moina yadrabadi tawba yadi. Makhoida wasulot kanu. Makhoina nangonda thamliba thazabado mangdanaba nasana khangna chatluko. Thazaba haibase yamna lubani. Amukpu thazaba mangkrabadi pakna thazaba ngamdabani. Aduga mana nangi naraibakta leisabi kuina oyu tamlamdri. Adubu hayeng mau oiraba matung leisabi saningbagi wakhal tawnuko. Adumna tawrabadi minasu mamit kakpaga mayum palaklaga haujikta leisabi sagalai haina khankini. Aduga adugumba thabak ado mamanasu yamna pamdaba thabakni. Mau oirabadine mau oina leiyuko. Hoiba mama ai loina khangimi nungtigi sida suma hairle. Mamana ichaw soyaningdabadagi nangna kawkigadra khanduna nungtigi hairibani. Phare phare hayeng dinga na hawgattoinina tumthoklako nangsu. Hoi adu mama nangna haibasu loina inge aina haiba wa amasu nang yaba taba. Kari wanone ichana hainglisibo. Luhongba numita kaplakanu noina kappa uradi aisu kamninglai kappadi loina thirani aduna kapakanu ko aisu kapoiba kone aidi haibirisini he kaplaba luhong nongan bagi lakpada khang phengandoini. Kapoi kapoi aikhoidine nang chatkrabadi wai sengli khana noktoribani. Masi hairamduna mama dusu thokri sindu. Phai phai adudi he kapakpada nungaini noi aigi luhongba numita kapakpa mising ado mamai duda khang thomdara kaphange yam kapningbagi.